Ояз Исхақи әсәре Хәлимә туташ. Хәлимә туташ уянып киткәндә көн бик иртә иде. Ҡамыш пәрҙә аша үтә торған ҡояш нурында, әле көнгә өйрәнмәгән кебек, көннән ялаган кебек кенә, зәғиф кенә яҡтылыҡ берлә бүлмәне яҡтырта иде. Пәрҙә ашасынан салҡынсараҡ жил исә иде. Бер тәрәзәдән йыраҡ ҡына шишмәләрнең шырҡылдауы, тирә-яҡтағы тыныслыҡны сирәк-мирәк кенә мөңри торған сыйыр тауышы да берәс боза иде. Хәлимә туташ ваҡыртын ғына тороп, тәрәзә янына килде. Тауышсыз ғына иттереп, ҡамыш пәрҙәне күтәрҙе. Тыштан салҡыныраҡ ҡына баҡша һауасы ашыға-ашыға Хәлимә туташның бүлмәсенә ағыла башлады. Бу саф һауа Хәлимә туташны бик тиз ҡосаҡлап алғанға, электрик ҡуйған кебек, аның тәндәрен шымырдатып алды. Хәлимә туташ ауызын тутырып-тутырып саф һауаны сулай башлады. Ул тәрәзә төбөнә ултырып, тирә-яҡны ҡарарға тотондо. Зур ҡайын ағашы үзенең ярты шар кебек түгәрәк яфраҡлары, ботаҡлары белән генерал алдында басып тора торған Николаевский солдат кебек селкенмәйенсә, нитмәйенсә тора иде. Өскө яфраҡларҙағы инже бөртөкләре кебек шыҡ тамсылары аны ҡояшта ялтыр-ялтыр итеп, ҡайынның матурлығын тағын да арттыралар иде. Андан ары ғына шоморт ағашы үзенең зөмрәт кебек йәшел яфраҡлары белән, үзенең түм түгәрәк, йәм-йәшел асылған шомортлары белән, үзенең өҫтөнә тезелгән инже бөртөк ышыҡлары белән ҡайыннан да матур күренә иде. Ул, туйға зиннәтләнгән ҡатын кебек киенеп бизәнеп, үзенең сөйгәнен көтә торған ҡыз кебек селкенмәйенсә, нитмәйенсә тора иде. Аның янындағы акация ағашы да үзенең башынан аяғына ҡәҙәр сары шешәкләренә буялып, янында һис бер ағашҡа илтифат итмәйенсә, үзенең матурлығы, үзенең сафлығы белә ләззәтләнгән кебек була иде. Аның артынан тағы да шундай ағашлар, тағы да шундай шыҡҡа бизәлгән яфраҡлар, тағы да төрлө-төрлө шешәкләр күренә иде. Алар артынан көзгө кебек тип-тигез тора торған күл дә, буя йоҡлаған кебек, аз ғына да селкенмәйенсә, үзенең бар булғанына сузылып ятҡан иде. Аның теге яғында алалы-сарылы яр да тып-тын ғына тора иде. Аның артында томаннар белән ҡапланып аз ғына күренә торған урман да хәрәкәтсез-нисез тора иде. Жер алмайынса бер яҡҡа сығылып ҡына, берсе өҫтөнә берсе сөйәлеп йоҡлаған кебек тик торалар иде. Һәммә жир тыныш, һәммә жир моң, һәммә нәрсә хәл жыя, һәммә нәрсә киләсәк озон көндә эссе ҡояш белән тартышырға хәл әзерләйләр кебек иде. Менә аҡрын ғына жил исте, күлнең көзгө кебек шома өҫтө шадраланып китте. Ағашларының тик тора торған һауалы яфраҡлары да бер-берсенә бәрелешеп, үзенә бер төслө матур ғына тауыш сығара башладылар. Инже бөртөгө кебек шыҡ бөртөкләре дә берәм-берәм җиргә ҡойола башладылар. Үләннәр дә аз башларын селкетеп, ауыраҡ шыҡларын төшөрөп, бу ҡояшҡа ҡаршы башларын күтәрҙеләр. Бу жил Хәлимә туташның күңеленә тәьсир итте. Аның йоҡлаған уйларын уятты. Ул үзенең хәлен уйларға, үҙ турында фараз ҡылырға тотондо. Үҙ-үзен белмәйенсә генә, үзенең нишләгәнен сизмәйенсә генә зур ауыз шешәшен алдына салып, аның белән уйный-уйный, үзенең үткән ғүмерләрен тикшерә башлады. Алар арасында татлы минутларын эзли башлады. Әнисенең үлеп, моның үгәйе ҡулына ҡалыуын башлап, бу көнгә ҡәҙәр килеп җитте. Үзенең рәхәтләнеп тордом диярлек бер минутта ғүмерен таба алмады. Үзенең рухани тормошоно, үзенең моның шөниләр уйлап, нинди фикерләрен ләззәт алғанынча эзләргә тотонды. Анда да йәш күңелне ҡәнәғәтләндерерлек бер нәрсә дә таба алмады. Үзенең уҡыған нәрсәләрен уйларға, үзенең театрда күргән әйберләрен күҙ алдына китергә тотонды. Анда да искитәрлек бер нәрсә дә таба алмады. Күңеле киләсәкне уйларға тотонды, киләсәк өсөн планнар ҡора башлады. Үзенең ҡыз булыуы, үзенең татар ҡызы булыуына, үзенең үҙ тормошо хаҡында эшләргә түгел, уйларға да правасы юҡлығына хәтеренә төшөрҙө. Тағы киләсәк планнары җимерелде. Тағын озон-озон уйларға шумды. Тағы үҙ-үзен онотоп, иркен донъяда, иркен яланнарда, иркен шәһәрләрдә, иркен өйләрдә ирекле бер кеше булып, кешенең кәйефен күтәрер өсөн ясалған, ҡурсаҡ ҡына булмайынса торуларын уйлай башлады. Аның бу өйҙән, бу өйгәй ана өйөнән сығасы, бу зиндандан ҡотоласы килә башлады. Аның шын кеше булып, бер кемдән дә сорамайынса, бер кемдән дә ризалыҡ алмайынса киенәсе, йөрөйсө, торасы килә башлады. Ул башҡа халыҡ ҡыҙлары кебек, үзенең сөйгәненә генә сөйеләсе, үҙе яратҡанны гына яратасы, үҙе теләгән тормош белән генә торасы килә башлады. Ул анасының ҡушыуы белән генә йөрөй торған, атасының әмере белән генә сөйә торған, әллә нинди ҡаршыҡларның димнәре белә, әллә кемнең хатыны була торған, әллә нинди мулланың бер-ике ауыз сүз белән айырыла торған машиналыҡтан шығасы, ул донъядан әллә ҡая, йыраҡҡа китәсе,
Ул дөньяны бөтенләй ташлыйсы, мәңге шул зиндан иләрдән китәсе, гомергә шул ярамый, килешмей бугауларын үзәсе килде. Матур киң дөньяда, шундый матур бакчада, шундый тигез күлләрдә, шундый томанлы гына урамнарда үзенә үзе хуҗа булып, үзе теләгәнчә йөрисе килде. Тагы үзенеке кыз иде, үзенең татар кызы иде, үзенең болай уйларга, үзенең тәрәзә төбендә утырырга да правасы юклыгы исенә төште. Хәзер анасы уянып кыямәтләр куптарачыгы. Хәзер атасы моның шул фикерләрен белсә, моны дөнья ва ахирәт рәхәтенә ирештерер өчен, бузык фикерләрдән коткарыр өчен, хәзер үк кем очраса шуңа кияүгә бирәчәге хәтеренә килде. Күз алдына караңгы өйләр, ямьсез тормышлар килә башлады. Әллә нинди мин ирең, мин падишаһың дигән тавышны ишеткән кебек була башлады. Хәлимә туташ калтырый башлады. Тагы җил исте, тагы күл шадраланды, тагы агачлар акыртын гына берсе-бере бәрелештеләр, сөйләштеләр, тагы чыклар шыбыр-шыбыр кыелдылар. Тагы Хәлимә туташ үз бүлмәсендә, үги ана ихтиярында бер кыз икәнлеген хәтеренә төшерде. Андый иркенле, ирекле тормышлар моның кебек мең татар кызлар өчен хәрәм иде. Кеше булып дөньяда тору алар өчен гөнаһ иде. Ул шуны күңеленә китерде дә, күзләреннән мөлдер-мөлдер яшьләр кыелды. Шул яшьләр белән аның өметләре, киләчәк өчен кырган матур планнары да бергә китте. Ул тагы үзенең өендә, үзенең тормышын кылы итеп, шул иске гадәтләренең корбаны итеп күрә башлады. Үзенең шул тормышыннан котылырга хәле юклыгын уйлап, тагын пәрдәсен төшерде. Тагы бүлмә караңгыланды, тагы Хәлимә туташка караңгы уйлар килә башлады. Һәм тагы Хәлимә туташ үзенең правасыз татар кызы икәнен аңлады.